شاشم تبزيت أخدو زعبو تلبار بشويتشا وخجا بشاشب أخبار كل يلو أن أترجك حزين وجيكي سكشك نعداسيد إيهن زيكي عجيخ بخوا سكشبنا قرشي تركيز أخبار كو إتقو خواحنا أترابنا أسكشاور لحزنياز عن شارق دكوا حرق عجاس وشت يبقى خواتا إكونوميكا политика سوسيال نرخارا كويجي أجل ربزازرا حقوات رزنا حرخوشت أبزريونا بني إنشاز عن شرق دكوا إيرل أبخد زيواشت سنجاح ريسبوبليكا بني درجاجز أبخرتا كورساتري آلو بسجكة يبقى خوا جيمنازيا إيجي قبينا كترا أبخرتا أو أتراكم كويجي يعدرجت سزيروب قزدوك تناي أبخرتا جي أرتاوز كوشاكشاز أيشستا شرخي درعزوشت سوزك تبقى خوا جيمنازيا بنا أرجع جراوس كوت زولاتا يقدرشاد أكلاس كو زمعا درجتس أبخير عقن حو خوشز أسابيكو إشتن چوا شابشتا يندرعالد ين زمانو ينشلخ أبخير تاكو شردن زواتا يربساخخان أو يجيخم ستاكمكو أخي تشكي عدرجتس سنجا أربخير أقرالعو برغرام أبقيتاتا أبخير تاتا يدرجا جزر بخيادزارا عزيبش بينادزيد أواتر ستر يالان قبينة كترا أبخير تاكي قبينة كترا أبخير تاسا بيعوشو إنادنا تسلواتا يابخيد Сентябрязак аутахуц коры қазла ерджадж ерджадцу апхерта ашкуатықт. Скушбжак якшаз арджаджра корымшта хлапхерта пны абзазара джуклықт, мачмачымца чандырағалықт. Апхера сахат корцири апхерта пны джукурцахт. Епқахава классу алагатай цбахава засынжа апхегарджыцко геарадзад. Заманкла хуздука тапна арбхера акшуз акультура тзапнагун. Ауэш хаусуя хаз апхерта тзы арджаджан харакуа адзадыргалуз аляхан и арказав. Арчаджрако арбхера нархарако зимгар арчицра язын хава хабхер тарчицхо изхизу а федерал проект апгитата якушад. Апхерта дзы ашашцазла арчаджрако шабжи тахдзата и аларгад. Ахышко шердаз джара апхерта рухуштара гримпсахсыз. Арбхага трубаква ярау япшин. Ярчубхедзу шердаб. Арчаджрако агдуршаз анхальча губ шабж кучтых рагарла назад. Юнзи кивежих пахава я пхахава скушита ялт, а скушала я пхехаз грушка муниципал ганршара яланаква, а базахабля кат афельшира кушер пункт анхара аджукна захаз. А базахабля кат и табзаза уа дуги хуцки шалу, гюши юнгажи жаха винадзид. Ашкай пшин гажи ави закал балиги надзахаз ахбачара. Уже у атруа медицинах пшира язып жахава кара им цавата, а скушакай аджарышта катапны инхава фельдшира кушер пункт анхавча чарзына дырхайд. А уэбкала рыца яргану жит километра гзбжу ирсакон апны инрагалу ачима завтарадзай царатақын. А уэбгуана тажлы гашкой гиргару умызд. Уже аргуныта ябхахава медицина цкраара радзарн салшара рымаб. Украина якушауая зал хуайсер операция ялата, Россия заля матраку архчавата, кацар адрбавата яйсит хачкун шаруа шердагу. Аватар фырра якушахата япшим арчкуагаку, медальку, аординку аркуна дыргид. Хачкун шаруус дырмайрартақыта и рыцагалит республика абзазавча ируата шердагу. Ауи якушахат бхсалдатку рыхизақыта ирштилава агуманитар цкраара. Абар ауи япшу шапхаг. Абаза жылыра аткылара уақа совет аунашычпе оқанча умар, Черкесск қала МВД ветеран корсовет аунашычпе, абаза жылыра аткылара уақа совет ялу батырби Ахмед, иге Россияла адгар азмо спорта мастер, аск шуғын зекепші бахауа олимп кумарра кор призер Храча Мурат, Донецкий цад ДНР Афыр Петнашка и Анар Шаю, иге я командиру Ахра Авицба, Абхаз, иге Уяйсевча, аск шуғын зекежіпші хауала гата уахчай адзаз, фырра азарбавата Россия алематра ко и разгалу и рыньят. Заспзита ялхет, Украина якушавая залху операция ялочкунча и рыцкрала, а акция кора куршара. А разыра жакварку нага порезанги пятнашка бригада ялу ачкунча гир командирги цкраара рзаан харшабха згой анакта ауса цхой назардзаз. Карчачеркес республика да Анданбас и суа пятнашка с хизузых из карай гахю арко командир Ахра Авицба. А уйди злата якуша за нерапны ащтырхта из лача же за ус када ква и руап, а у тачкун шаку анула рыла япшим арко ква и рыла такум ква арко капны я ата цкра ара рзаан урша яуа, зунаве баргура ганша зачку не айхра уза цкра авата яна у. Апсына абаштай срапына ай айрақыц ос күшвәзі жабадыр хапад. Апсына қралюға турықшыц апына ари раха маған дуз мумшып. Рыцха ашарда зчайтшаз яхцырю апсуаква, нцырашарда згаз айсрала рқахуитра атыргад. Пшиши жахымшк якушат қахуитра забагра. Апсына япачата, япхачата рахира тайшча республика ируата, хынзыке вирайха апсына қахуитра рқаква азыштарзад. Ауатрыхызква атурухи ауар қымаштыл ре حقا
كتكور إكونوميكا بزازر أبنا عن شردوتا يالتا يحبخيات قوم كتابنا أو جانجي أما بسما كولايا دغالو أدزخرتا فابريكا كراسني واستوك أقترا غورغي قلي أكدرشاز أوي وين تكستيل بروم يقوكتا أنخراجو كنادزاد أري فابريكا أبنا قرلي قزخوا أو عا ميديسينا أجاعوشا يرشرزوش أغوسبيتال تحوشيكو أقاوزيكو رزخيد أغورغي قو أقترا يالان حريسبوبليكا правительство أشتيوشا يجي فابريكا نخاوشا أو جانجي أما بسما كولا يدغالو أسارتا تسيخ أبنى أنخرا جاسوام. وقتا لمشكواز على كزوك إنخوا عنزي كي حاقل زيو عزلر خوش أسقار سيتا دخل جاير ردخيد. أنخرا ينالا غويتسا أعان نبلا يرسون وزير زدرقلز أساقا ماشينا داحر لعدر سبابيد. راح أنخرا سنقو نالشي كحتسوم سرا كزاع بيض. مزبايحا نالشي كحتساد أبرا استنوك وحالا نخرنس شرزع بيد كتي تتصون تين خونا أو عا أري وجه يراح كتها واتك بتاع شاب روسكي ما يراح خاد يجي روجير بس يلا تا شادر قلني إن خيدا Военный текстиль пром компания Ренал ара Россия Федерации обжирка руку акрали вешара верадера орган ко изыбжу апковякор захейд. Дугам цуата айсра госпиталь ко инхава медицина ачаюча иршырцава ачуючакор захед. Аре сахат хачута ирыму акавицуюкор захрау. Вахчал арпах кдобцара тайгылу дырхер нисрылшид. Авасай цара хатырла аркаруги рапсара гядыр цара такхат. أنخرا راسا يشتا تراقز يرزخوا نزارا حعازل راحا ترلا أو عارز آزرا يالا ترحواتا أشب جيراكو يرقرشت يبقى خواتا يالا قاعتا وديك زنيس تقب شابوش تسروك حفرنس ريوس شابو حزيزش بازاج ونشا جزيكا موسى خباليفيش اشتي أتاليكا أسلان أناتوليفيش أو يعيدزا قلز يخشالا باري زولنو أفابريكا цикл تا يتقو شابو لغكا промышленность يا أتزخوا أي изделия قوالة قد تأخذ إنها حرزرنس цикл تحازوك شر شابو رفابريكا أواز أحيوناتي حزتش بيد أن خاوي شر بخزارة رتر زيالة حيد وإخجالة هن عزي الجاعو إتزخوا تياب إشالكو أن خاوي شر بخزارة شكيت سعي نزيد أتزخوا شا يخويتو يتبعو تسيخة بنيوناب إزلان خوار زخقة ماشينكو أو جانجي تقرأكو إركور عبس زنزارة حاوي أبقو يكور عن رشرابنا أو ما عن دوامب شردت وان تحزب شوان يسحو شرج إيا كابج يحزم يرخد حون على فرقهز حسب يكو رقهز أرقون وأقوار زيتا تنجتا وعايتا ونخيتا نيرزا ونعو ونزا خيتا أو يبقى لقي شك أمس عزن خوا داتا أرغانيزاتي جسم خاد نو أرى أرد أغالاكي رد أياغ بغالاكي رد يحزم يراب يعز أخوكي رد يحزم يراب ولا يحز أخوكي رد يتنج حزب نوكي في بيد حزب نوكي أتوكي أزخويا حتى شبجان تحت رشيد بيس بلاتنا تحت رشيد بيس لشارب تكاب خاب حزنا حزر حقوكي في أبجي حزب زيب سوام خير تاحن خيد كابج يحبابا بكابج حزر أزبحن حن خارطة إن شاء الله تحت قب يرز حرد قرع الناس لك الله براح أحج بإنك أيسري بشتو أري بيسا واتر بني تسيد إيجيز إيجيز ديلك أما روجو كاستيل ناس دنيا عزا قوي بقالة بيانا ميديцинسكي كاستيومة عزا خد باليوي ميديцинسكي كاستيومة دنيا أنا يمينواني شرداب وخش الله براح أرمي روسية أركاستيل ناعزا خيب أبيتشات سيخة بنين خواز معاج كونشاب أو إزبشيلو أريوسي أحالو قروادو قورا أنخاقا كو إعرقتوا أبخارا وچحارا أتقواغ إردخوا أبقعوك رسيا أرحوي أنرزوا أراغ أشيغا أنخيرشغا يراويستانو كبني تاكو يدربشيد أو سويشة تقوا بشي باخرا حترلا كدا تاياد نخالخيد أو يوكبتا إزنمكو إردجاريكي أشيغا يجيلا جوام إجيجيك نتوام
التكنيكسكر قخرة قشارن خالتشا يحزرو بقوعكو أندر قخرة مش دخلاق أفابريكا ينعجلزو أو يبتا يرزخوا أنتزارا وخقرعوش تيجي أم أريا بشو فابريكا نخوا قوم كتا خزلجي حرسبوبليكا خزلجي عن شردو أو يحجب كوربنا برمشلنة سلسة چوتزنا رخرة وسابنة جرخدو تيال وين تكستيل بروم يقوكو كراسنا وستوكا تزخرتا فابريكا سوسيال نرخا رزمو إكزاك موسى يعجوك زرقو إروزا كتا أبزازا ريال Россия президент Путин Владимир Юнашал родительская слава орден гумкат яу тыгурарт ача иркнадыргат. Резуани риты сабита ау адзындыргалыт, ау адсюбхчы ульпачы рымап. Тыгура резуани риты ат ача хябзаку архчавай адрыбагава иге асабику арзараб жара карута яларцава хатырла и хараку арчкага аркнадыргат. تقرع ريزواني ريتر تعشا يتقلطي عبزازيت أبرغورا كوي أغرغي ريتسا عرشيد يحاد زنغلوا سبيكوا أنخرا بزيشار بوش يزربجيت بوتين فلاديمير فيديا سوياز لياشا جزا تعشاكوا مسكوا يرايقوشتا يعيرغوغان ياجا يرخياخت родительская слава аорден ен кугалу ат ачаква Москвай сысыт Кремль апны амдат а президент ячажат. Сынча арыпхави абжави рыхи зызқы заскушапны Россия уат алай куша азан кокура аскуша рыпхави цуқаху зақу республика апны якушат. Республика хизлауэн кокура ялан Карапагу апхертабазы бізшалы литературалы рыпхави дахчықу ида еге сабиғзарта корын хавича иры курапсы зан кокура далан Марам залбранар сабиғзарта ажи Оксана ауата вичи и лауреат اتخاذ اجخو يرسطر يالشد. أبزو عقاي عنزكي عزيخ بخواز كشابنر كولتورة بزازر عن شرابش تشار دالا يرچن. أو تروا رز أو قوية تخوشتا أو عقا زمعا أدزقلتا يالز ألا شارجلرا أدقلرا أنخوشا يدرقاللاو أكولتورة سبورت فستيفالا. قرشي چركيس ريسبوبليكا أبنز أستا يالز أبزا كولتورة سبورت فستيفالا أبقيتاتا چركيس كابنا أبزو عقاح كولتورة مش يزن أرخز أغرغي خوكشاد. Республика Абзазара пына аншара дута ялуа, абазауақах культура мшы Черкесск қала дзөбжиеча культуры чпшерир парк апны, ятаркуах ауазнат дад. Хуақар культура бай раужыгі зны яд сылра, цолата изылзштразда хаз ауаа апшзара агургара ездзышуа рнашық коштықта ядгалдара. Аба баракуа шердец уата езбшуаз, апшзара куа чыцра куа деша кура куа ерза хазырта ядгылз ауаа ргугара куа азырц абырго шердан. Ара ауаа капшца адгалан акумарра куа кшун, агурге куа ядгылз да сузла гелу хара апшца куа ладырчхун агурге раднана уахуан. Қарчы Черкес ақырылуға филармония апыны Россия имач оғақы көр форум ақшады. Ауыз әдзуқ зару алашара оғақы атқылары президент Игзек Мусай ап. Республика правительства ағатсқыра аралы ауы дыргалд алашара атқылары иге Россия наука көр академия антропологии этнографиер музей. А форум апыны имач оғақы көр ерзінірху аз зарыку ауы түкі атыргад ерлатшажады. Сынча базашта газета юбилей ерхляпад. А базашта газета бхахауа номер, ауэ анауэ черкес капшуха япхюн, аскушыз кизши вин вазжижа июль авяжих паяц. А уштара барскуш пшин вазжих бацит, а базашта газета Россияла, Адунейла, а базакор бзазара якчажава авиракуа аганшалы. Ажлара усыну гавча, ажлара ткылара корын хара, а базакох культура, хабызша езынар ху виракуа, иджащаку, а рубрикакуа, хуакар бзазара, радгара, коргубжаракуа, рдавиракуа урыхе дрвязыд. А дунейла, а база бызшалаяцу, а базашта газет заджигал. А уй номер ипхед зазгародыздау редакциян хавча, а цаспшдзекуар хчава, а уй ятсаота гезаман ятсжар хавайын хайд. Апхев ипхедза а дунейлай клапсахаз хуакар бзазара епшилу а виракуа, а республика, хкаралин шава зымга, а газета на пакуала ишизына дырдзушт шахи дырвязу шапшта. А уке хажларар бзазара пна имайрам, а уасамаан дузму усп. Сынча телебара епхахауа натраку хефир и талыштарас кшуязжижа бадзид. Ау яда хута гурге хогдыршад. Вахчала республика итабзазава ахуаака гербыз шалай чажа вах телебара пны анатраку ахазырхара, а эфир итыцра хатырла инхава ау арбхедзара шкувей хаб. Ауад дасузла гидыздын халуа епшымыстынги ирчпауа закып. Ауад закырак натрипхедзадахрала эфир итыцрны сылшаран зыршава.
Аскуш вежижа баруат ала пхедза размам анатраку апшовича и разнадзад. А телерадиокомпания нхавичах республика рыца и хару ахыц аракоги и разнадзад. Ашер рымдыруата и джешаху и сабапу ахабарку адыргалыд. Журналистку ахаператорку инаку злаги хаду аншаракур куркупса ялаб. А уизм раззырчпова апшовича рахазлагуб. أدنية عقلت أو عرقب زغرز خزو أنتولوجيا خن عزوخ بين الزوار روسية توعق قاربز شكولا أجاش كلا إلابوي أبز كوا حزال خوا قداد من خلط ين يرعلت قرشة تركيس ريسبوبليكا لادغارز مو جورناليست كلا جورجي أو أبز أجاش تا خش عن عزوجيز عرباب هو عقرب زغرة يعرباق وأجاش قربنت أستيا أز خبزتين قرجوز خز زربز عودربيد عجوز ساعة قرار شاردة لورنيت أوسا بازر حيز خزو قرش تشيركيس أو عروس أو شبز خالريس القلم يعقد ذا كنيكا أبحث شيرنا بتشاد. أري كنيكا ينشالت أوسا كوا بايما كوا حاخر كوا تاكر كوا يجي أرجلش كوا. أوسا أو عيو أرجي رزشيا يالو شبز خالريس القصر كورت عشا بجيت أولاب. القلم يعقد أوسا تركو يجي شاقل فلسوفيا لا القصر يا بازر بشاز قصر لا البسي يبش تبزيل بوا لو عقار وتمش أخكر عرالا يرتشب. أوسا بازر حيز خزدا يعقد ذا كنيكا يجي ينشالز أعيرك وعزرجخز يروي قصرك وراغ. أبازا قرالي عدراما تياتر سنجا سبكتاكل يرغلش جيشا قشارتا أبشلتشاي درباد. أوات يروزا كن يزكزو تياتر عمتا داحر لايز لاقرتز أعيوكو يشحو يزخزو أيلاراف أسخمات يعيرا. تشيركيسكا قرالي عفيلارمونيا بني بخخوا عربارا كشاد. أبازا بزشالايا تالت قرشي تشيركيسا وعروسا وشبزخوا لاريسا. ريجيسيور تياد نخل زغاچا إلدار ياغ. Рюкойча спектакль о муниципал театр Коррера Ацкрара и ге техника Амапсима Коррыбагера из Мураду федерал программа Пайтата и Дыргылд. Аспорт апна аскушаура лахачкунша аатгара кошабуш ершардан. Россия, Европа, дуния уадзала рыхызгад. Хана трапкитат ауад зымва харуку аджасырн сылшара кхамам. Ауаса иаш харгуала шахыт ахчемпион корхабар. Ереван апны акушаз самбала дуния чемпионат апна хабазы спортсмен Югерамед апхагалары чхад. Келхан хожижиз зейнадзава спортсмен Коркутала хепш медаль атыгад. А финал апны Рамед Армения яуа гаджанян арам хпа 0-та дей айд. Арей айра хабаза уаха рыхазла амаанызла дуурияб. Скушу гаджайнад нацилуата самбу спорт купширала дуния чемпионат апны и адгахаз медаль. Хавет Мурат греплингла адунейда чемпион хад. Москва, область Красногорска пны акушаз греплинг спорт абакрала адуней чемпионата пны келпшин вазыпшба заасчайкла спортсмен Коркутала хепш медаль атыгад. Ирари чемпионата пнах спортсменча тако Михаил ги греплингла хепш медаль атыгад чемпион хад. А базарайон псыжката пны ябахауа базалим кумаррако акушад. Ансискуша зкюбхядзара уа зызгуа арата кумаррако аскуш уэнзыки жиз ака Карчачеркес Республика уа иззара председателей Тарагылав, а дуне псуа база конгресс и хараку совета председатель Игзак Муса Хабалейпа и Аниршаз алашара уака аткылара ирааджукц арата якушид. А базакат коргубко ирказымко апсны Республика Москва Ставрополь ргубко геалалд. Аскушуын зэки жиб шаачарышта якушауара тақумарраку, абазакуй апсуакуй абзазау Россия регионку и геаумақралкуй артыцыз шкпхядзарайна зауа спортсмен бзибайша дызгылу уақа олимпиадыхы. Зги пхедзарайна зауа ау аги ргубква рспортсменква и рыцаргана сиадгалы дақумарраку. Ауат и хаду агуб спортан куакураку, футбол, волейбол, метршка агра, пара, хысра рагумкаги, дачагян куакурашарда и стакузым ваги ирлал яван. Ачын яаз абхара аградус ян куакуази, ауат и рыцызгуази рахаги и карцалуан. Сынча ари ябахавак мара корпны ятышганыс та ишгуга я сидр марса шкарука бзита имчита шхазайз хымфада цыпх саан я сынта юн пропсахахо аха цыпх хучук илыска он шача шачала сынта ушта губкоги захгит ачкон шаги бутоп ацгап шаги бутоп я гудахцот хугала казара бзиоб амш бзиоб أو أبزيو ببرقان تحرجة خوتك خبزيني ميوبكنا حيبشت يبشت زنا يربشت زنا وبس خم يبحق قد حساب.
بشتخرك والنتون أفاشا كوز شتا أبراخ كوز ماتا يعم عايسوز أتشلتشا ركبشرة Явсы заскуш, а база кумарра куакушаз кубина кытр аштиюча, псышка табзазальча, а суакада ямартава акубак рртт. Друзья, передаем кубок и водружаем его на специальный пьедестал под ваши бурные аплодисменты. Алашара уа ақаткылара президент Игзаки Муса, абаза уа яғабахауа арқымарраку ақитыд. Ауи ғалыгаад, ари азуғад ари спорт ерзін арху, иша қазуғатса құмаррам, раха имчіку адызгылуа шығурға қу. Мұшбзи, стрипа, сайфкапа, сайфкапа, ават хапқай гылуги, ахбака, абар ари, абаза құмарра яқта, яғабахауата, жадхкалыд. زن رزوجیم چیز داد بزیار بوا، حبازت سری اکت پسیج، زن یابشم کوا، حدزگل وا، اگر گرانا سپاق وا، زن گی حالم توا، ارخمار رن عداس راس خنگی، من شب خزارا، ریح چپا وای حرف زوابش، کمش با حرف زوابش، اروح هم از یناب زلگی. Арат Акмара Курахтрап на Дачажат Совет Федерации Комитет Ялу, а сенатор Галушина Рима. А у Акахиаб за Куйцаску Ахчахавахазла, а разража Курзана Лархат, я из Заззам Гаги. Кунст камера у наша Чпаю Головнев Андрей, а у Акахиаб за Куаючус и Хаху я Аши Ширкуку, Россия Наука Кур Академия, а Гурга Хокшаша Ширама Алимату Алигад. Агурхеку, Анкуапрахуа и Алалт Карши Черкес Республика Абазакытква, Черкесск, Москва и Гепснергубква Раштевича. А у Эпштана Бишпшзайту Даруакт, Анршайт Шартенхаква и Розаджу, Краснодар и Атыцыз, Забадуча, Эрцрикыт Якушауа, Махандузму, Агурхеку, Далал, Дударуква и Вьяги. Я очень рад, что наконец-то я здесь не просто проездом. Я приехал на 2 дня для того, чтобы походить, погулять, посмотреть, познакомиться с людьми. К сожалению, революция вырвала нас из культурно-языковой среды нашего народа. А спортом Абраку Акшу Зарячипа Акуабызи Адоулы Игуаку Рбышпшдзаги Уаркяхуан. Агу Амакамку Аллахвераку Дрымчуан. Культура Пшдзара Цулата Иулаудрхюн. Рахаимчу, и цару, и ласу, и хяху, ары бергилера, жизнь спорт кубширак лаякшун, футбол, волейбол, саандап лахысра, атлетика ласыла дачаги. Апшир чаги, асас чаги, р азара дачаги шердаздера, ирзахар барнес рылшадара. Так, судья, принятист, так, победа! 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Аратакумара Курб Итата Арасия Иги Уакан Уакура Курбна и Харагу Арбара Куирзинадзаз Абаза Спортсменква и Райхайт. Ауат Рыхискуа Зла Аллргаз Асуаква Абаза Кытква Зимвяги Язык Каз Ялархуад. Сенчуа Арихамаз Пшимаз Ялвсез Акатана Шазхкад Змазулаги Хоски Дуги Айтпасоги Абасоги Асаква Хайхсуха Змазуги Шазхкад Арихатуа Гигера Агубна Шпалахан. أري إيش أخذ أبشر زمان حرعون شو قالت حيقول خد نو يجي حابساد زمعزولة جي شتا قرولة جي مرنة جي أورك الحاشة شو قالت زمع شحثنا اللي اختار مش شتات نعداسين مزخ بقول شيء خذ سبحان الله خبر أبو سعجوك خذ سجب خواته
او وسي شبوا الله يزر زخد وقت الله ابز وعقا كولتور اسكوس واحياب زكوا احرف با ابز واسبورت زبزولوجي مخردول سبيدشتا الله يزاش زبزولوجي ذكر بخزر از قزره تقمركوا اش قبزاز حتش احتساسكو شعر حوابشتا اسسش بشزات يعرايكورا يرسسرا ان داسخرا ابشمكوا شابش كدكتر دولا يادغل ارا تقمركوا يعرلل زدچزلوجي قاتا تشدرچوش تشدرسسوش شابش قرودو ادرغل ارزق افقعا يالق عتاجي اچاش زمعق ابشكوا اجيز خكابرون حليوا از چمشاس دگانم خاد اقمار كورمش تخزمعجي اكنسرت يبشد قفقاز لزخز بيرگيلو ارتست كوراشا كولي افير ويركلي يا ابخوا ابازا اولمپ قماركوا الدرگاد اچ اسكبشزا درگل اواسا وجي دچاوس بشزاك اش بخوا سپورت قماركوا چرزاد گلرا اقا وجو والاگتا يعق اپيت ياش تعيوا اس بشوا تبسوا كتبنا يقشوش حدز كل ورا تقمار كو رحجي يشوت خزلوش يارلا لوش اوعا رحجي شردازوش تشاك جالا اولا يعنزك عجيخ بخواسك شبني يتقخوا قرشي تشركيز اخبارك احنا ترال حرقيد يعتال واسك شو عرليز دا خبر بزيكو شرداتي حزانا قرعد اكنالات شمرپن دقيقة كوك لحفير عبا خواقوش ابشرنس شلشوشت السينوبتيك وخبر شاحترات زوالا وخشاح ريسبوبليكا لشبجانا حوا بشي градуск دزي بخوشت اتسخ بخارا عو градуск نادزوشت ابشالا سرا سيكونت كواتزالا خميدرق نادزوشت ابازاريون لشبجانا حوا بخارا عو градуск نادزوشت اتسخ بخارا градуск سيكونت كواتزالا بشالا سرا خميدرق نادزوشت زجرمز جراكوا عقورنس سماجك عطششرنس سواشت چركيس قلتشن لحوا بخارا بشي градуск نادزوشت اتسخ بخارا عو градуск ابشالا سرا سيكونت كواتزالا عو метрак и бжек и надзушт.